17 साल की उम्र में इस्लाम कबूल करने वाले ब्रिटिश जर्नलिस्ट रॉबर्ट कार्टर ए.के. मोहम्मद अली ने कुरान जलाए जाने पर स्वीडन गवर्नमेंट और पूरी दुनिया को दी वार्निंग। कहा, हम मुसलमानों के साथ जो करना है कर लो, लेकिन कुरान, इस्लाम और हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बात करना रेड लाइन है। अगर इसको पार किया तो इसका वो रिएक्शन होगा जो तुमने कभी नहीं देखा होगा। Is that our red line? You can insult us, you can discriminate against us personally, but don't even think that you're going to try to humiliate or attack or desecrate our beloved Holy Quran, our beloved holy religion, our beloved legacy and image of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Because if you do that, then there will be a reaction like you have never seen before. And I'm talking about Muslims utilizing all means, peaceful means at their disposal to pressure you, to sanction you, to shame you, to humiliate you as you deserve.